Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw kabu gara ai shaning ningnan rai u ga law. Ya aten kaw na 2024 ning, January 30 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Ya Htu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Hkalung Hka Daru Tai Dap, Hkalaya 86 dap ni, mung shawa 90 hpe rim woi mat ai shiga hte, Manmaw ginra kaw ndai laman, mung shawa ni rim hkrum ai lam jahkring hkring byin hkrum nga ai shiga ni hpe tang madun mat wa na re. Sinna ginwang ginjaw, Sumbwi Yang ginwang daw, Sumbwi Yang ninghtawn kata Myen Hpyen Gumshem Dap, Hkalaya 86 dap ni, lai wa lai sa mung shawa 90 hpe mara kata rim woi mat ai lam na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap Hkalaya n-gun 107 hpung ni gaw, laknak hkying 9 hte hpawn re hkap sa lam maga du di la nga ai gaw, daru maga na lung wa ai mung shawa la 104 hte num 106 hpe Hkalung Hka Daru dap de rim woi mat ai lam nga ai hpe, myi jaw mu ai mung shawa ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai ten ni hta Hkalung Hka Daru, Hkalaya 86 gumshem dap ni, danai hka lam hpe pat da ai hpung ni re, January 25 ya shani kaw na bai hpaw ya ai rai tim, gik hta hkring shiga n jaw ai mung shawa jak li ni hpe, sanat kaji kaba hte hkan kap jahkring ai lam ni galaw nga ai re hpe, mung shawa ni tsun wa ai kaw na chye lu ai hpe sinna shi tang madun da ai re. Manmaw ginra kaw January shata laman hta Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen dap ni hte ginra balik ni pawng hpawm nna, Manmaw Mali Hka mayan hkan hkawm sa hkawm wa galaw nga ai mung shawa ni hpe rim woi mat ai lam galaw nga ai re nga nna, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen Hpyen Gumshem Dap ni hte ginra balik ni pawng hpawm nna, shana de hkying 5 aten daram kaw na Mawdaw hte Myu Mare, Jushra shagu hkan hte Mali Hka makau mayan gat seng hkan shang kayin yu nna, shanhte hpyen hpung ni hte hkrum kachyut ai ni hpe rim woi mat mat re lam ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai January shata 24 ya shani hta mung, Myen Hpyen Gumshem Dap hpyen n-gun 50 daram nga ai hpyen hpung ni gaw, mara kata mung shawa 100 daram hpe rim woi mat ai rai nna, hpa majaw rim ai ngu hpe gaw n chye lu shi ai re. Manmaw ginra nkau kaw ya aten hpung, internet line mung n lu pat da hkrum ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn mung shawa ni hpe hkap jep rim woi mat ai lam jahkring hkring byin nga ai majaw, mung mare masha ni gat sa gat wa shinggan de pru hkawm na pyi, shanhte hpyen hpung ni hte hkrum kachyut na hpe hkrit tsang ai majaw, shinggan de majoi pru hkawm, wam hkawm ai lam ni n galaw ai re nga nna, ginra masha ni matut tsun wa ai hpe shi sawk amun tang madun da ai re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.